Cek, satu. Cek, satu, satu. Hah? Satu. Tes, tes, tes. Cek, satu, dua. Ah, di bawah. Satu, dua. Tes, tes. Ketok-ketok. Tes, tes. Cek, one, satu, dua. Dicoba percobaan. Cek, one, satu. Apa? Hah? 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 Apa? Hah? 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 Cek. Cek, cek, satu. Satu. Sini kan cek, one, satu, bisa. Satu. Cek. Seperti ini, tapi di sini. Cek, satu. Satu, dua, dicoba. Satu, satu, satu. Satu, dua. Cek, one, satu. Satu, satu. Satu, satu, dua, tiga. Tes, tes. Ntar kalau nyanyi penuh penjiwaan itu. Judul lah. Nomor-nomor lagu. Cek, satu. Masih. Oh. Shalom banta haganupan. Selamat hari Minggu bani parmingguanta sogod ni ari on. Adong do acara khusus banta, ai ma acara manjalo tohonan hasintuaon bani lima halak panditanta. Janah bani minggu sadari on, model kebaktianta ai ma model B, marbasa Simalungun. Jadi, hubani orang tua nami homa na i rumah, dakdanak nami na beribadah online, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Hasirsik hita ma dirinta, na laho mamungkah kebaktianta, iundang hanami jongjong ma kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ipabotohkon bam ale jolma, barang aha na madear, ampa barang aha na pinindahan ni Jahowa humbam, ai ma na mangkorjahon hasintongan ampa na mandalankon halayakon, anjaha na marparlahou ibagas toruh ni uhur i lobei ni Naibatamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, bere Ham ma Tonduy-Mu na pansing in bennami, ase lambin iarusi anjaha iahapkon hanami idop ni uhur-Mu pakon hapintoran na binoan ni Anak-Mu, Jesus Kristus, hubennami. Pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu pakon hapintoron na humba-Mu, ase lambin marmalas ni uhur hanami mangidah hinadear pambahenan-Mu marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 4, ayat 1 pakon ni ayat 4. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobei-Mu, mansopotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbennami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami lang hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bennami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenan gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami, balos ni na lang madear dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padannami gati lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layakni halani idop ni uhurni, hinorhon ni pinobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 216, ayat 1, 4 pakon ni ayat 6. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bata ganupan, kuria hinaholongan ni Tuhanta, masuk ma hita bani acara khusus, bani acara mangondoskon tohonan hasintuaon. Mandoding ma hita, janah sanggah mandoding on, jongjong ma nasiam hu lobei pakon ni keluarga, sintua na sihol manjalo tohonan. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 227, ayat 1 pakon ni ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, Ham do na mandilo ganup siparhorja i kuriamu. Ham do na mambere gogoh, janah na mamasu-masu haganup parhorjamu. Jongjong do nuan sidea na dob tarpilih gabe sintua, janah na dob mangidangi i kuriamu. Na mangindo ma hanami nuan Bamu, ase pasu-pasu Ham ma sidea ase lambin margogoh, marringgas ni uhur, janah marmalas ni uhur sidea mandalankon horja hasintuaon, bahen hasangapon ni goranmu. Amen. Nasiam hasoman sakuria on, humbani mungkah ni parjongjong ni kuria ni Tuhanta i dunia on, ipabangkit do na gabe sintua, laho patorsahon horja i kuria in. Janah iondoskon kuria in do sidea hubani Naibata marhasoman tonggo. Ase domu hujai, ididah nasiam do sonari jongjong ijon hasomanta. Sintua Helda Yustinar Sipayung, Sintua Lasmarina Purba, Sintua Emilia Bonauli Sipayung, Sintua Rosdiani Purba, pakon Sintua Roven Rumahorbo. Sonari sihol jaloon ni sidea ma pasu-pasu humbani Tuhanta, ase lambin margogoh sidea mangidangi i kuria in. Paima ai, tangar hita ma lobei rimpun ni horja hasintuaon. Na parlobei, mangambilankon hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, hubani haganup jolma. Na paduahon, marmahani, mardimatahon pakon manramotkon parlaho ni hasoman, ampa maminsang parlaho ni sidea na so talup, marhitei hata ni Naibata. Na patoluhon, mangojur anggota ni kuria in mandihuti kebaktian-kebaktian, sakramen, pakon partumpuan-partumpuan na patut sidihuton ni halak Kristen. Na paopatkon, mangapoh halak na marpusok ni uhur, patorsahon na masombuh, na madoyuk, manorih na boritan, janah manonggohon pakon paingatkon hata ni Naibata bani sidea. Na palimahon, patorangkon pakon pamasmaskon hubani anggota ni kuria pasal tugas ampa tanggung jawabni selaku anggota ni kuria. Na paonomhon, gabe sitiruon ma nasiam bani haporsayaon, holong ni uhur, parlaho, age parsahap pe. Nasiam hasoman na laho manjalo pasu-pasu tohonan hasintuaon, domma tangkas itangar nasiam rimpun ni horja hasintuaon. Sihol do tangkas botohonnami bujur ni uhur nasiam manjalo pakon mandalankon horja in. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkunhon on hubani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Na parlobei, porsaya do ham, Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing do, na mandilo anjaha marsuruh ham gabe sintua i kuriaNi? Na paduahon, ra do ham mandalankon haganup horja in romban hubani hata ni Naibata, humbani gok ni uhurmu pakon haganup gogohmu, gabe juak-juak na bujur i lobei ni Naibata pakon i lobei ni hasoman jolma? Na patoluhon, ra do ham manjalo horja hasintuaon romban hubani hata ni Naibata, domu hubani rimpun ni horja hasintuaon in? Anggo sonai do bulat ni uhurmu mangakuhon haganupan ai, hatahon nasiam ma, hatahon ham ma pangakuanmu. Dua, dua, ya. Terima kasih. Ham Sintua Rosdiani Purba. Ham Sintua Emilia Bonauli Sipayung. Sintua Helna Yustinar Sipayung. Ham Sintua Roven Rumahorbo. Ham Sintua Lasmarina Purba. Ase hubani nasiam, sintua na dob ma manjalo tohonan hasintuaon, dompakkon nasiam ma kuriata. Nasiam kuria ni Tuhanta, on ma sidea parhorja ni kuria, sintuanta na domma manjalo tohonan hasintuaon sadari on. Sai marsangap ma Tuhan marhitei ni haganupan horja na dob iondoskon hubani sidea sadari on. Sai na bere panorang hubani nasiam na mewakili sahalak marsahap. Na mambere panorang hubennami ibagas sadari on manjalo tohonan hasintuaon. Parlobei hanami mangkatahon tarima kasih hubani jemaat na roh bani panorang on i tongah-tongah ni kurianta. Anjaha tarima kasih homa ihatahon hanami hubani jemaat na maribadah i rumah. Tarima kasih homa hatahon nami hubani ganup majelis, hubani pimpinan majelis nami tarlobih, hubani pandita nami, Pandita Oberlin Sipayung. Jongjong do hanami ijon lima sintua na manjalo tohonan hasintuaon ibagas sadari on. Haganupan ai hanami mangindo hubani nasiam, ase gogoh tonggo nasiam ma manonggohon hanami, ase horja na ipadas hubani hanami, boi ma tongon idalanhon hanami ai i tongah-tongah ni rumah tangga, i tongah-tongah ni keluarga, tarlobih i tongah-tongah ni pohon anggur ni Tuhan in. Jadi ai ma pangindoan nami hubani hita haganupan. Tarima kasih ma. Nasiam hasoman sakuria on, jalo nasiam ma sintuanta on ibagas malas ni uhur. Janah ganup ma hita manonggohon pakon mangurupi sidea, ase ganup horja ni sidea mambuahkon na madear bahen hasangapon ni Tuhanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma ihatahon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu hubani hasoman nami on. Sai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin torsa mardalan pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuriaMu. Puhoi Ham ma uhur nami, ase dihut hanami pasautkon horja in marhitei na marsihaholongan, marsiurupan, janah marsipauli-ulian, ase lambin rarat harajaonMu bahen hamuliaon ni goranMu. Amin. Ase paima hundul nasiam, na pondos ma hubani pangantar jemaat, bere sepatah dua patah kata. Na parlobei, tarima kasih hubani Tuhan, na dob terlaksana acara mangondoskon tohonan hubani lima halak sintua i hurianta. Selamat ma hubani nasiam na dob manjalo tohonan. Sonai homa selamat hubani keluarga. Domma riap iakuhon nasiam i lobei ni huria, tarlobih i lobei ni Tuhan, na menjadi tugas dan tanggung jawab nasiam sadari on domma iakuhon nasiam. Dear ma ai, tugas na borat do ai, tapi anggo ilaksanahon nasiam ibagas semangat, tontu menjadi tugas na mambere sukacita do ai hubani nasiam, sonai homa hubani haganup anggota ni hurianta. Setia pada tugas dan tanggung jawab untuk kemuliaan Tuhan. Ai ma ra hata na pondok, tapi sangat berarti bani pardalanan parsintuaon na dob manjalo tohonan sadari on. Sebagai rasa ucapan syukur ni huria on, isiapkon huria on do sebagai kado istimewa hubani nasiam, kado istimewa na sangat berarti untuk pengembangan pelayanan bani hurianta. Sahali nari, mewakili haganup anggota huria, hanami padaskon selamat mandalankon tugas sintua na dob manjalo tohonan. kasih ma hubani pimpinan majelis jemaat, mandoding ma hita, sanggah mandoding on, hundul ma nasiam sintua pakon keluarga na domma manjalo tohonan, mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ni ayat 3. Tangar hita ma tingting i tongah-tongah ni kuria on. Salom. Sonari das ma hita hubani berita jemaat. Na parlobei, na masa pakon na sihol sipamasaon. Sadari on Minggu 2 Agustus 2020, tetap pe hita maribadah dengan pembatasan. Janah parmingguanta ibahen dua hali. Ibadah pagi masuk jam 8 WIB, usia 40 sampai 60 tahun. Ibadah sore masuk jam 16 WIB, usia kurang dari 40 tahun. Orang tua nami lansia dan anak sekolah minggu masih beribadah tetap di rumah. Pakai ibadah live streaming via YouTube channel GKPS Cijantung jam 8 WIB. Paduahon, rapat koordinasi PHMJ pakon pengurus seksi, badan, sektor, Minggu sadari on 2 Agustus 2020, bahenonta rapat koordinasi PHMJ pakon pengurus seksi, badan, sektor, menindaklanjuti situasi sonari, tarlobih tentang parmingguanta i gareja bani panorang PSBB transisi na iperpanjang. Halani penting ni acara on, arap uhur nami sirsir hita haganup. Na patoluhon, pamasumasuon atap pe pemberkatan nikah. Pamasumasuon partongah jabuon atau pemberkatan pernikahan hubani niombah ni kuria. Enas Olina Sijabat, SE, MM, niombah ni Bapa Togar Sahat Manait Sijabat, Inang Yani Rosdalina Lingga, pakon tunanganni Antonius Alreja Pahlepi Maruli Tua Sitohang, S.H., M.H. Niombah ni Bapa Anggiat Sitohang, S.E., M.M., Inang Lorita Sagala, bani ari Sabtu, tanggal 8 Agustus 2020, marianan i Gereja Katedral Jakarta. Na paopatkon rapat evaluasi. Sihol adongkonon do rapat majelis, ai ma rapat evaluasi program na dob mardalan bani ari Kamis, tanggal 20 Agustus 2020. Halani ai, iarapkon hanami hubani haganup seksi, badan, tumpuan pakon sektor, ase ibaen ma laporanni, janah isirahkon hubani PHMJ paling lambat tanggal 16 Agustus 2020. Na palimahon, pangapohon atap pe penghiburan. Sadari on Minggu 2 Agustus 2020, adongkononta do partonggoan pangapohon hubani keluarga Anjuanda Turnip, inang boru Sipayung, dob salosei kebaktian Minggu. Halani ai ipangindo hubanta haganup ase mandihuti acara on, acara ai. Ari Minggu tanggal 9 Oktober, ilakukan nami, ari Minggu tanggal 9 Agustus 2020, bahenonta do ibadah pangapohon atap penghiburan hubani keluarga Samas Revani Silalahi, atap pe keluarga Otto Alius Munte, dob salosei kebaktian Minggu. Na paonomhon penabalan sintua. Sadari on hasomanta lima halak sintua. Sada, Sintua Rosdiani Purba, dua, Sintua Helda Sipayung, tolu, Sintua Lasmarina boru Purba, opat, Sintua Emelia Sipayung, pakon Sintua Ropen Rumahorbo, manjalo tohonan hasintuaon i GKPS khusus Sijantung. Tonggohon hita ase gabe juak-juak na bertumbuh janah hobas bani horja pangidangon i kuria on. Janah domma mardalan dear acara ai. Dakdanak tubuh. Domma tubuh sada anak dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapa Remon Sijabat, inang boru Sitorus, bani tanggal 30 Juli 2020. Sehat do dakdanak ai, sonai homa na matorasni. Tonggohon hita ase marbanggal magodang ibagas Tuhan. Ase sonai ma, tarpuji ma goran ni Tuhan. Puji hita ma Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 348 ayat 1. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Syalom banta ganupan, hata ni Tuhanta ambilan bani minggunta sadari on, ai ma humbani buku 2 Musa bindu 23, ayat 1 das hubani ayat 9. 2 Musa 23 ayat 1 das hubani ayat 9. Ase dear ma pairik-irik hita. Titah pasal parsaoran hubani hasoman jolma. Seng bulih pararatonmu barita ladung, anjaha seng bulih urupanmu parsalah gabe saksi hagedukon. Seng bulih irikkononmu tahe ni halak simbue laho manjahati, anjaha seng bulih manaksii ho bani sada paringoran, taruyun bani halak simbue laho papeolhon uhum. Na miskin pe seng bulih apitanmu bani paringoranni. Anggo jumpa ho lombu ni munsuhmu atap halode ni kaho, maningon mulak toguonmu ai hubani. Anggo iidah ho halode ni halak na mangkagigihon ho tibal halani sibobanonni, seng bulih paturutonmu tibal, maningon pajongjongonmu do in rap pakon sibobanonni. Seng bulih papeolonmu uhum bani halak na miskin na i tongah-tongahmu ibagas parkarani. Paholang dirimu hun hata ladung, anjaha ulang bunuh halak na bujur pakon parpintor, ai seng ra Ahu mamintori halak parjahat. Seng bulih jaloonmu sisip, ai papitung na marpangidah do sisip, anjaha papeol parkara ni halak parpintor. Seng bulih hilangonmu halak dagang, ai ibotoh hanima do uhur ni halak dagang, ai halak dagang do hanima hinan i tanoh Masir. Ai ma dasni. Horas banta ganupan, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, nasiam bapa inang, sonai age na maposo, ronsi age hubani nasiam orang tua hinaholongan ni uhurnami na dob lansia, pakon na lang boi riap beribadah ibagas panorang on, na maningon nasiam beribadah hun rumah ni bei, sai Tuhanta ma tongtong na mamasu-masu hita haganupan bani masa pandemi COVID-19 on. Ase domu hubani hata ni Tuhanta, na domma ondos banta ibagas minggunta sadari on, anggo bani minggu na salpu, hata ni Tuhanta, ambilan hubanta mangkatahon, naha do hita sebagai halak na porsaya, sebagai siirikkon Tuhan, siirikkon Jesus, ase totap marsihaholongan bani haganupan pardalanan ni goluh on. Ase domu hujai do homa, age bani minggunta sadari on, songon na domma ibasa hita riap, humbani 2 Musa 23 ayat 1 das hubani 9, sonaha Musa padaskon hu tongah-tongah ni bangsa Israel na ijia dob iboan sidea hun habuangan Masir. Ase totap sidea manggoluh ibagas hata ni Tuhan, ase boi sidea pataridahkon perilaku atap pe karakter na marbeda pakon halak na legan, na marbeda pakon ni bangsa na adong i sekitarni. Ase boi tongon sintong-sintong sidea goranon ai ma bangsa na pinilih ni Naibata, bangsa na tarpasu-pasu, bangsa na mangiankon tanoh na domma ijanjihon Tuhan hubani sidea bani panorang ai. Hita haganupan, domu hubani titah atap pe aturan na ipaondos ni Naibata marhiteihon ni si Musa na ijia hubani bangsa ai. Tontu lang adong sura-sura ni Naibata marhiteihon ni si Musa laho mamborati sidea. Tapi tujuan ni Naibata ai ma, naha do ase sidea totap manggoluh ibagas hapansingon selaku umat Tuhan, selaku bangsa ni Naibata. Halani Naibata na mamilih sidea, Naibata na mambobahon sidea luar hun Masir, ai ma Naibata na pansing. Domu hujai hita haganupan, dong piga-piga hal Na berhubungan hubani perilaku pakon ni karakter na patut sidalankonon ni bangsa ni Naibata bani panorang ai Israel, ronsi age na maningon dalankononta homa, selaku halak na porsaya, selaku halak Kristen, selaku halak na domma manjalo Jesus i tongah-tongah ni pargoluhan on. Sahali nari, anggo minggu na salpu ipagolpa hita, naha do hita ase mangkaholongi hasomanta songon mangkaholongi dirinta. Piga-piga hal sihol sobuton na parlobei domu hubani teks ni ambilanta on. Bani ayat 1 isobut hubanta, supaya setiap orang percaya, halak na domma mananda Jesus, tidak menyebarkan berita bohong. Halani naha pe ninta i tongah-tongah ni goluh on, nasiam bapa inang hita haganupan, berita bohong pasti akan mendatangkan kekacauan. Lang adong barita na lang madear na parohkon hadearon, lang adong barita na lang madear parohkon pasu-pasu i tongah-tongah ni goluh on. Ai do sisobut si Musa bani panorang ai, ronsi age hubanta bani panorang on. Seng bulih pararatonmu barita ladung. Ya, jadi anggo sonari on hita haganupan tidak susah untuk menyampaikan berita, sangat gampang. Ini menit, ini detik, barita boi do das hu tongah-tongah ni dunia on, age hu tongah-tongah ni haganupan jolma. Jadi domu hujai, hata ni Tuhanta paingatkon hita sebagai bangsa ni Naibata, sebagai halak na porsaya, ase ulang namin hita menyebarkan berita bohong, istilah sonari on, hoax tene, i tongah-tongah ni pargoluhan on, apalagi i tongah-tongah ni negaranta on, domma borat homa age hukumni. Tontu, ya, kita syukur sebagai orang percaya, haganupan ai, halani dalan ni Naibata do ai laho manogu-nogu hita, ase totap homa hita manggoluh ibagas hapansingon. Dob ai na paduahon, marhiteihon ni ayat 1b, ayat 2, pakon ni ayat 3 ronsi ayat 6 isobut ijon, ase hatahon ma na sintong, katakan yang benar dan katakan yang sebenarnya. Jadi hita haganupan, anggo halak Karo mangkatahon, adong do ijon halak Karo kan? Ya. Ulang katakan situhuna, katakan sitengtengna. Kan ai do. Ya. Hatahon ma na pas nini kan. Ya, terlepas apakah itu benar atau tidak. Ase domu hujai do nini uhur hita haganupan. Hata ni Tuhanta mangkatahon, age Jesus mangkatahon, bahwa i tongah-tongah ni goluh on sebagai halak na porsaya, ya, hatahon salah anggo salah. Ya. Hatahon sintong anggo sintong. Katakan A kalau A, katakan B kalau B. Ya. Jago Tuhanta mangkatahon, katakan ya jika ya, dan katakan tidak jika tidak. Di luarnya adalah dosa. Ase on ma na ipagolpa Naibata hubani bangsa ai, ronsi age tongah-tongah ni hita das hubani panorang on, janah isobut do homa ai, age marhiteihon ni titah na domma ipondos hubani sidea, ya, titah pasiahkon mangkatahon ulang ra manaksihon hata na so tongon, ya, marimbang jolma, jangan berdusta. Apalagi tongah-tongah ni goluh on, bani haganupan na masa, terlebih bani masa pandemi COVID-19 on, nini ma bahat ni barita na ijalo hita. Ya, marhiteihon ni media, Facebook, ya, WA, pakon ni, ya, buei tene. Ya, adong WA grup pakon na legan, pakon na legan. Janah i tongah-tongah ni kehidupanta, tontu gati do homa hita, ya, bertindak, ya, dihut ibagas, ya, anggo istilah ai kan, diteruskan. Kan biasa do ai, ijalo hita, iteruskon hita. Ya. Kalau kita sudah baca, kalau kita sudah pahami, Dan kalau kita sudah aminkan, tidak menjadi persoalan. Tapi na gati tongah-tongah ni goluh on, ya, lang ipahami hita, lang ibotoh hita aha maknani, jala lang ibotoh hita homa aha tujuanni, tamba gati do hita terlibat i tongah-tongah ni goluh on, ya selalu memang, ya dosa sonari memang lang be sontabi, lang marhitei ni pamangan, lang ai be sonari, jari-jari oman do. Ya oman do sonari na bahaya i tongah-tongah ni kehidupan jari-jarita on. Karena kapan juga, di mana juga bisa menimbulkan dosa marhiteihon ni barita na ipadas hita i tongah-tongah ni kehidupan on. Ase domu hujai ninuhur i tongah-tongah ni kehidupanta. Ase ulang hita terjebak hubani mangkatahon na lang sintong, ase boi hita ya selalu kuat untuk mengatakan yang benar. Yang pertama, ya tanyalah dirimu. Sungkun hita ma lobei tongon dirinta. Apakah sebuah berita yang kita terima, age marhiteihon ni HP-ta ai, apakah itu kebenaran? Sintong do barita ai atap na lang? Sisuk hanami nongkan ai, perlu lobei ibasa, perlu lobei irenungkon. Sintong do barita ai atap pe hata na ondos humanta marhiteihon ni media ai? Dan apakah memang berita itu benar-benar terjadi? Apalagi sahali nari bani masa pandemi COVID-19 on kan, ya haganupan, ya barita. Hun negara on sonon, hun negara on sonon. Dampak ni holi sonon ma. Aha do sibahenon, on ma. Artini ai, boi do hita gabe kebingungan i tongah-tongah ni goluh on. Ase ninuhur, anggo hita pe khawatir atau kita pun misalnya gala do hita manjalo barita ai, ngapain diteruskan? Ya, apa yang terjadi i tongah-tongah ni age goluhta on? Ase domu hujai do, sahali nari sihol sobuton. Ya, mari kita tanya, sungkun hita tongon dirinta. Sintong do barita ai, apakah itu kebenaran atau tidak? Dan apakah memang berita itu benar-benar terjadi? Jadi sahali nari, padaskon barita sonari sangat gampang. Urah tumang, lang songon na hinan. Boi marminggu-minggu, boi marbulan-bulan tene. Halani maningon melalui pos. Yang anggo i huta mungkin, anggo i Sumatera sip hinan kan, nantuari sada do kejadian, baru pe sadari boi das kan ai do. Halani memang, ya, kita katakanlah transportasi tidak lancar. Boi terjadi ai. Tapi anggo sonari on, sonari sinobut nongkan ai, ya, ini detik juga ketika kita terima suatu berita, langsung bisa kita sampaikan. Dob ai, paima ipadas hita homa barita, perlu do homa sungkun hita dirinta. Ya, apakah itu baik diberitakan untuk orang lain? Ya, dear do barita ai ipadas hubani halak na legan, atap lang? Segati do kan disebut halak, ya. Bijaklah bermedsos. Ya. Bijaklah menggunakan media. Ase ulang parohkon hasedaon, ase ulang parohkon partinggilan, bahkan ase ulang parohkon dosa, baik hubanta ronsi age hubani halak na legan. Jadi halak mangkatahon. Jadi kalau berita itu membuat, ya, kontroversi tongah-tongah ni buei halak, kalau itu mendatangkan benturan, kalau itu mendatangkan perselisihan, lebih baik di-stop. Kesempatan kan ra do, domma na botoh barita ai memang, ya bakal, ya memicu misalni, ya, perseteruan i tongah-tongah ni, ya, sada situasi, pakon ni bani sada-sada kalompok misalni, tontu lang dear homa barita ai. Ai kan sinobut hanami ai. Apakah memang berita itu baik untuk diberitakan kepada orang lain? Dob ai na mangihut, apakah berita itu penting? Ya. Penting do barita ai atap na lang? Atap na barita aha pe ai na ijalo hita? Penting do ai hubanta atap na lang? Penting do homa ibahen na legan atap na lang? Ya. Jadi, anggo pitah iseng-iseng do, ya, lang pala. Kalau hanya sekedar lang pala ninuhur. Halani boi do ai, songon na sinobut nongkan ai, ia parohkon hasedaon i tongah-tongah ni hajolmaon, lalu kita mengatakan, "Ah, saya kan hana iseng, nah, iseng-isengku do sa ai." Ya, artinya, age tongah-tongah ni goluh on kan, sebagian orang barangkali bisa menerima, tapi sebagian lagi tidak. Ai songon hita do ai na marhasadaon. Jadi maningon pintar do hita, maningon bijak do hita, maningon pande do hita, ya, untuk menyampaikan kepada siapa itu layak disampaikan. Ya, bani hita pe kan na markomunikasi on kan, maningon botohonta do ise laho bicaranta. Ya, ise na boi bercanda, siapa yang tidak? Bagi siapa yang perlu serius, ya harus serius. Ase ulang ia gabe hasedaon i tongah-tongah ni kehidupan on. Di hita ganupan, na patoluhon do hubani teks ni ambilanta on, sihol husobut i tongah-tongah ni hita, marhiteihon ni na ibasa hita ayat 6 pakon ni ayat 9 isobut ijai, supaya setiap orang percaya, ase hita on berlaku adil kepada orang lemah, berlaku adil kepada orang asing na adong i tongah-tongahta. Artini ai, Tuhanta laho mangkatahon marhiteihon ni Musa panorang ai, lindungilah mereka yang lemah. Jadi on do tugas pakon tanggung jawabta selaku halak na porsaya. Jadi nongkan ai hubani nasiam, sintua nami na domma manjalo tongon hasintuaon, domma jelas nongkan ai, aha do na gabe rimpun ni horja hasintuaon, termasuk ma ai aha na sinobut ni hata ni Tuhanta na ondos hubanta bani panorang on. On ma na maningon sipataridahkononta i tongah-tongah ni kehidupanta, baik i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni masyarakat, terlebih age i tongah-tongah ni gareja. Isobut nongkan ijai tene, naha do hita mangkaholongi, naha do hita ya menopang orang yang lemah, naha do hita homa ya manonggohon kuria in, ase sidea margogoh ibagas na mandompakkon goluh on. Mase hita maningon berlaku adil kepada orang lemah? Mase hita maningon mangapiti halak na legan na adong i sekitarta, termasuk orang asing? Karena memang sudah terlebih dahulu Yesus mangapiti hita. Domma parlobei Jesus mambela hita i tongah-tongah ni kehidupan on. Ai do ase hata ni Tuhanta mangkatahon hubanta, ronsi age hubani bangsa ai bani panorang ai, supaya senantiasa ia tetap menunjukkan kasih, tetap homa pataridahkon holong hubani halak na lemah, hubani orang asing. Halani hita on pe mardosa do. Artini ai, maningon dihut do hita homa memperjuangkan kepentingan orang lemah, lang sebalikni. Lantas kita menindas halak na lemah. Ai do na masa sonari on, tongah-tongah ni kehidupan on tene. Ya. Buei tumang terjadi penindasan. Buei tumang terjadi ketidakadilan i tongah-tongah ni kehidupan on, i tongah-tongah ni bangsa pakon ni negaranta on. Jadi tarida tumang tene, ya, jenjang ni kehidupan ai, perbedaan, ya, antara satu orang terhadap orang yang lain. Bahkan anggo idah hita i tongah-tongah ni kehidupan on, i tongah-tongah ni dunia on, terlebih lagi i tongah-tongah ni negaranta on, ya, justru, ya, orang-orang yang kuat menunjukkan sikap menindas orang yang lemah. Tontu sebagai halak na porsaya, sebagai orang Kristen, tontu maningon padaohonta do perilaku pakon ni karakter na sonai. Tetapi kita harus membela mereka, tapi kita harus memperjuangkan orang asing, termasuk orang-orang lemah na adong i sekitarta. Artini ai, marilah kita juga, ya, menjadi berkat bagi setiap orang i tongah-tongah ni lingkunganta. Dob ai na paopatkon isobut marhiteihon ni teks ni ambilanta on, ayat 4 pakon ni ayat 5. Kasihilah musuhmu dengan cara jagalah harta bendanya dan selamatkanlah keledainya dan hartanya yang lain. Jadi hita ganupan, ya, ulang hita terjebak tene. Ya, malas uhurta anggo maseda halak. Ya. Kan on kecenderungan i tongah-tongah ni goluh, malas uhur. Ya. Anggo maseda halak, apalagi na hagigion hita, apalagi ma munsuhta. Ya. Tapi hata ni Tuhanta paingatkon hita, jangan pernah bersukacita bila musuhmu rugi. Bahkan ketika dia kehilangan harta dan kemalangan apa pun, tapi kasihilah mereka, karena inilah karakter yang Yesus mau kita lakukan di tengah-tengah kehidupan ini. Ya, jadi anggo minggu na salpu ai, naha do, ya, ase kuria in, ya, boi marhasungkupan ibagas na mandalani goluh on, karena memang, ya, yang satu mau menopang yang lain, ya, yang mempunyai harta mau berbagi dengan orang yang tidak mempunyai harta dan lain sebagainya. Dob ai na palimahon, humbani ayat 8, janah domu hubani topik ni minggunta homa age ibagas, ya, minggu sadari on. Jauhilah korupsi. Ya, jauhilah korupsi. Apalagi hita selaku kuria ni Tuhanta, maningon isadari hita bahwa memang, ya, semenjak dahulu yang namanya korupsi itu akan merusak tatanan kehidupan dalam segala bidang. Ya. Lang adong sifat atau pe karakter na korupsi na membangun, tapi semuanya itu akan merusak kehidupan kita dalam segala bidang. Jadi halak na korupsi ai, ai ma orang-orang yang tamak. Halak na egois, serakah, ya, rakus, materialis, dan lain sebagainya. Hata ni Tuhanta paingatkon hita bani minggunta sadari on. Ya, jauhilah korupsi. Halak na boto i tongah-tongah ni dunia on, age i tongah-tongah negaranta on, age pe adong undang-undang, age pe domma roh jago ni KPK, na gakkon do roh moruni, roh tambahni do roh bahatni, halak na boto naha. Tapi age pe terjadi haganupan ai, dong hubani sura-sura ni Naibata hubani bangsani na ijia, ro age bani sura-sura ni Tuhanta hubanta, tontu ulang hita sarupa pakon sidea, ulang hita sarupa pakon ni dunia on. Halani ai, mari kita jauhi sifat-sifat ronsi karakter yang tidak baik, terlebih untuk mementingkan diri sendiri, bahkan mengambil hak orang lain i tongah-tongah ni pargoluhanta on, terlebih age halak na miskin. Jadi sobut ai bani tanda pawaluhon, ulang ho manangko. Jadi korupsi ai manangko do ai. Ya, jadi lang pe tanda manangko dayok. Ise da manik na manangko kan ai do. Ya, artinya segala bentuk, ya, yang mengambil hak orang lain, yang menindas hak orang lain, ya, haganupan ai korupsi. Sai hubanta haganupan sebagai kuria ni Tuhanta, na domma itobus Tuhanta Jesus Kristus, manguduti aha na sinobut ni hata ni Tuhanta age minggu na lewat. Ya, tontu boi do soya-soya haganupan paribadahanta, boi do soya-soya haganupan tonggonta, boi do soya-soya homa, ya, komunikasinta, ya, dompak Tuhan, songon na ihatahon ni Jesaya na ijia tene hubani bangsa ai. Parsuma do haganupan galangan nima, parsuma do haganupan pamujion nima, halani parlaho nasiam, parlaho nima lang sadalan pakon aha na huharosuhkon. Halani memang sidea selalu menindas orang lain. Mereka selalu berlaku tidak jujur, bahkan di antara mereka juga ada yang melakukan korupsi. Tontu sebagai kuria ni Tuhanta, atap na aha pe jabatanta, anggo adong hita misalni eselon pakon ni aha pe ai, jauhilah. Pori masa pe ai, tapi sebagai orang percaya, siirikkon Jesus, maningon barani do hita mangkatahon untuk tidak untuk korupsi. Amin. Ya, maningon barani hita mangkatahon ai. Jadi anggo husobut bani bila sonon. Anggo domma hupaingat, anggo masuk penjara be lang hutohu be. Anggo domma hupaingat piga-piga hali. Ima da Bapa, manjalo ham jabatan in, hati-hati. Jaga dirimu, ramot baen ham horjamu. Ulang ibuati na lang bagianni, jangan korupsi. Jangan, husobut do ai, anggo hona KPK ham, jangan pernah harapkan saya untuk membesuk Anda. Karena saya sudah mengingatkan. Ya. Tujuanni ai ma, ase boi namin hita, ya, mengelola kehidupanta on domu bani rosuh ni Tuhanta. Na parpudi sahali, bentuk korupsi na marak sonari on, age tongah-tongah negaranta on, ya, ai ma memutarbalikkan fakta marhitehon ni na berlaku sisip atap pe suap. Ya, tontu aha pe alasanni, Tuhan tidak pernah menginginkan kita memperlakukan, ya, orang lain, kita mempersalahkan orang lain, Karena kita mampu, ya. Karena kita kuat. Halani biasani suap on, on ma na gati manalahkon na sintong, ya, pasintongkon na, ya, na salah. Olang huboto naha age tonga-tonga ni, ya, kehidupan, ya, secara hukum, tontu anggo dong homa hita na berprofesi i tonga-tonga ni hukum, ya, marilah kita juga, ya, belajar, ya. Belajar dan selalu belajar untuk mengatakan dan melakukan yang dikehendaki oleh Tuhan i tonga-tonga ni goluhta on, ase ulang gabe sisoya-soya hakristenonta, ase ulang gabe sisoya-soya haganupan na hinorjahonta i lobe-lobe ni Tuhan in, halani perilaku pakon ni karakterta na lang sintong i lobe-lobe ni Tuhanta. Sahali nari, jauhilah korupsi. Halani Tuhan do na manjamin kebutuhanta, Tuhan do na mansukupkon haganupan na porlu i tonga-tonga ni goluhta on. Dengan melakukan yang baik, dengan melakukan yang benar, mangkorjahon hapintoran, maningon porsaya do hita bahwa Tuhan akan memberikan lebih dari apa yang kita pikirkan i tonga-tonga ni pargoluhanta on. Hubani nasiam, sintua, hinaholongan ni uhur ni kuria in na domma manjalo tongah sintuaon, dong nasiam lima halak, ya, marilah juga berjuang dan berjuang untuk kebenaran. Termasuk untuk berita-berita yang benar i tonga-tonga ni goluh on, ase hita homa boi, ya, gabe garam, boi hita gabe panondang, boi hita gabe pasu-pasu hubani halak na legan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma somba nami hu Bamu Tuhan, marhiteihon ni na domma ipondossam hataMu hu tonga-tonga nami bani minggu sadari on, na tongtong paingatkon hanami, ase totap hanami manggoluh ibagas hapansingon. Halani holongMu do in ale Tuhan, ase ipaingat Ham bangsaMu na ijia, janah ipaingat Ham homa age hanami bani minggu sadari on, ase totap hanami mangkagoluhkon hataMu, mangkorjahon titahMu in bani haganupan pardalanan ni goluh nami on. Ase boi tongon hanami Tuhan, gabe pasu-pasu i tonga-tonga ni dunia on, i tonga-tonga ni lingkungan nami, i tonga-tonga ni keluarga, ronsi age i tonga-tonga ni musuh nami sandiri pe. Pos do uhur nami Tuhan, marhiteihon ni hataMu, na domma ipaondos Ham hubannami bani panorang on. HiteiMu ma in mampargogohi hanami, ase marlajar, dan selalu kami belajar Tuhan, marhiteihon ni gogoh na humbaMu, laho manggoluh ibagas hasintonganMu, laho mambaritahon na sintong i tonga-tonga ni pargoluhan on, bukan berita bohong, lang barita ladung, tapi totap hanami Tuhan, ra mangkatahon hasintongan, ase ulang tongon Tuhan terjadi pangoto-otoion, gabe terjadi homa paringoran i tonga-tonga ni pargoluhan on. Tarima kasih ma Tuhan, anggo ipaingat Ham homa hanami, sungkup do ibere Ham hubannami, domu bani kebutuhan ni pargoluhan nami on. Halani ai, ulang hanami Tuhan mambuat hak ni halak na legan, tapi maningon ra homa hanami dihut ipake Ham, manambahi, bahkan mamasu-masu halak na adong i sekitar nami. Biarlah Tuhan, dalam setiap perjalanan kehidupan kami, ija pe hanami marianan, aha pe na gabe horja nami, haganupan in ilahoi hanami ma gabe hasangapon bani goranMu. Itonggohon hanami homa Tuhan, secara khusus age hubani juak-juakMu, sintua nami na domma manjalo tongon hasintuaon bani sadari on. Ase Ham ma tongtong ale Tuhan, na pargogohi sidea, gabe alapMu ma tongon sidea ale Tuhan laho mangkatahon na sintong, gabe hiteiMu ma tongon sidea ale Tuhan, laho mambobai kuriaMu homa, totap homa setia sidea, laho paingatkon aha do na talup sihobaskonon, sihorjahonon i tonga-tonga ni goluh on, domu hubani hasintongan ni hataMu in. Ase riap hanami dapotan Tuhan, bani arta na domma ipasirsir Ham bani pargoluhan nami. Bapa na i surga, itonggohon hanami homa age hubani hasoman nami, na lang boi riap pakon hanami bani panorang minggu sadari on, terlebih hubani age orang tua nami Tuhan, na dob lansia, na maningon beribadah hun rumahni be, marhiteihon ni ketaatan nami Tuhan bani protokol kesehatan domu bani pandemi COVID-19, tapi pos do uhur nami Tuhan. Das do hatamu hubani sidea, jala margogoh ma homa sidea Tuhan, laho mangkagoluhkon hatamu in, ase totap homa sidea Tuhan jumpahan malas ni uhur ampa pasu-pasu na humbamu. Godang hubani sidea Tuhan, na ibagas kondisi na hurang sehat, na parnaboritan, hagalekon ni angkula, Ham ma tongtong ale Tuhan na masu-masu sidea. Pasu-pasu Ham sipanganon, siinumon ronsi age tambar na ikonsumsi sidea. Gabe parohkon gogoh ma in Tuhan hubani sidea, ase totap homa sidea Tuhan marmalas ni uhur ibas na mandalani goluh on, janah bani panorangni boi homa hanami riap marhasadaon mamuji pasangapkon Ham. Ham Bapa na i surga, tonggohon hanami homa age bangsa pakon ni negara nami on, tarlobih ibagas na mandompakkon pandemi COVID-19. Tongon Tuhan, lape ibotoh hanami antigan on salosei, tapi domu hubani na masa, lambin roh buei do Tuhan na hona dampak, roh buei do Tuhan na positif. Halani ai marondos hanami hubamu Tuhan, tongtong pargogohi Ham bangsa pakon ni negara nami on, pamarenta ronsi age para medis, untuk lebih bijak laho mamikirhon haganupan na porlu i tongah-tongah ni bangsa pakon ni negara nami on, ase boi tongon hanami ale Tuhan, domu bani hasintongan ni hatamu, boi jumpah hanami, dapot hanami Tuhan barita na sintong, janah boi homa Tuhan hanami gabe siboan pasu-pasu age bangsa pakon negara nami on i tongah-tongah ni haganupan jolma. Tapi pos do uhur nami Tuhan, maronjolan hubani hatamu, gogoh na humbamu, aha pe na masa tongon i tongah-tongah ni negara nami on, ronsi age dampak ni pandemi COVID-19, tongtong do hanami ihasomani, janah ipargogohi Ham, janah isungkun Ham do ale Tuhan na porlu bani goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ronsi age haganupan horja i tongah-tongah ni kuriamu bani masa pandemi COVID-19 on, ondos ma in hubamu ale Tuhan, janah tonggo nami ase haganupan in parohkon hasadaon i tongah-tongah ni kuriamu, janah gabe hasangapon bani goranmu. Tarpuji ma Ham, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 16 ayat 8. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere ulang ma halupahon nasiam, ai galangan na sonin do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami, pakon humbani hinadongan nami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing laho pabolakkon harajaonmu i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami marhitei Tonduy Napansing, ase lambin sintong hanami, laho mangondoskon galangan na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohnin. Tonduy daging uhur ampa Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Hundul ma kuria. Shalom. Tarpuji ma Tuhan, domma dear mardalan ibadah Minggu bani hita sadari on. Adong piga-piga informasi na sihol ipadas hanami hubani hita haganupan. Na parlobei, ibagas malas ni uhur, keluarga na dob manjalo tohonan sadari on, ipasirsir sidea do sipanganon, tapi berhubung PSBB, ibahen ibagas nasi kotak. Jadi, sanggah mulak hita holi, boi ma iboan hita hu rumah tene. Jadi, riap mangan do hita, tapi riap mangan i rumahta be. Na paduahon, mangidah situasi perkembangan COVID-19 na mungkin hita haganupan mambogei terjadi penambahan yang signifikan, khususni untuk wilayah Jakarta. Domma sabulan ilaksanahon hita ibadah i garejanta on dalam penuh sukacita. Tontu porlu do ievaluasi bani minggu-minggu na roh on, apakah masih memungkinkan untuk tetap beribadah di gereja. Sehubungan dengan itu, sadari on siluk gareja iundang hanami do mewakili anggota ni huria, ai ma pengurus-pengurus sektor, pakon pengurus-pengurus seksi badan, mansahapkon aha na porlu hubani masalah-masalah na adong sonari on. Jadi hubani haganup huria, hasil pariahan holi, ipadas hanami pe hubani nasiam haganupan, sonai homa hubani anggota huria na marminggu beribadah i rumah tene. Jadi anggo adong pe perubahan-perubahan, tontu das do holi hubani hita haganupan. Na mangihut, iadongkon hita do sadari on homa pangapohon untuk lebih menghemat waktu dan mengurangi berkumpul di depan. Jadi nuhur nami, lang pala dong hita istirahat untuk pangapohon, tong ma hita ibagas gareja on untuk mempersiapkan tempat duduk hubani keluarga, paling membutuhkan waktu kurang lebih 5 menit. Jadi lang pala hu darat hita, ipadas hita ma salamta haningananta masing-masing hubani na dob melayani sadari on. Na mangihut, tarima kasih ma hubani nasiam haganupan na dob melayani bani ibadahta sadari on. Tetap semangat hubani hita haganupan. Sonai homa tarima kasih hubani anggota ni huria na marminggu sadari on. Tarima kasih homa hubani orang tua nami, dakdanak na beribadah i rumah. Anggo adong na hurang bani pelayanan live streaming, atap pe adong gangguan, boi ipatugah nasiam hubani hanami, ase bani panorang na laho roh, boi roh dear ni live streaming hun hurianta on. Jadi, ai ma do boi padas hanami, selamat hari Minggu, horas ma hubani hita haganupan, Tuhan na mamasu-masu hita. Jadi, sonai ma, duduk di tempat tetap, hubani anggota huria na iapohi sadari on, boi holi hu lobei, hubani majelis, mangindo hanami age persiapkon hita hundulan hubani keluargata. Terima kasih.